Ang go phone khlai ri nang thun hwnwi iko lukurok kok kwchar kha ta jotono no. Tonok tangna de khe ang tonok paiya, tonok paiya tini pai hin saka. Kai ang kok kubui sanani khe hwnkhe bo wa mosom phunugo, kichu rok kha phunugo. Baba no bini thabai thabai ang tatal ma saka ta. Ni ama ni kagoj rok khai nogo to tong? Kwrwi. Joto tlang hambai kha. Oh, rang rok khe bwswk tlang jakha ni ama? 42,000. Tak nwng, nini baba bo saichung, nini baba bo ta bairo thangjak khe nwng tabuk tam rok khai tong saichung? Saichung bil manang tong saichung. Kharna nini tam kwlai? Ade ko bahamjwk kokom. Oh, bini ganani. Bini cherai khorok bwswk? Kaisa. Oh, bo je khar mane sal bwswk wngkha? Kharo he sai maya ba, bwsa ban dino bwsla ni school ni boi nahana hini thangwi phaiya, hwnkhe khos khaite khaite iko. Tini bai khe bwsa ban dino thamani phaiya, robbar wngkha ta. Norok sa bai thang kebo nung thani jana sai rwma? Sai maya. Baksa kai sao company, wngkok tamo finish company da hin, finish company da tamo. Wngko oi Suman saman ya, abo chwng Suman bo saimaya, Puman bo. Ekta khe atwi rok bai thango hwnwi haino o manwi ni harman ba salai kena ta. Hwnkhe mwtwi bai thango hwnwi nirdisto kwrwi tabuk bono. Bini nokni logi songkhe borok tong, bini bwsai khe? Kerala o. Nok ro, rang rok rwsa chalo bono? Chalogo, bini ebra chanani, ebra pairi pairi se chalogo. Sema bo abtwi khlai thangwi. Ta phaimaya wng ta phaimaya wngkha do, sema bo abtwi khai thangwi, bihik mwtwi wngwi kharjagwi phaijamani. Khar thangpa ang phaiphikha aphuru kai. Eka bo gojok se sao, tatal se sao hwnwi bihik sakai bwsai kharnangwi, o hwnwi bwkha bisas thangwi. Narak tonmani. Nung mo para bung khe sakre? Sumonto para. O je kharnai, o je kwmanai bwrwini mung khe? Hena. Debbarma. Debbarma. Bwsaini bumung khe? Biswa Debbarma. Tak bini baba bo nogo kwrwi khe bini bwsla tak bahai khe tong sa bai tong? Chwng bo hamya kwlaijak buchu bo, ang bo hwnkha ang mwnai sangsa ano nai tongphaima ba naini bo kwrwi. Eko bo saichung no tongo hwnkha bini kaki kusu chong nahar naharwi mai chari tonikha. Hwnkhe kaka kokok tongmung bo kwrwi. Ni hamjwkni bagwi lukurokno nwng tamo kok kwchangna muchung? Aw, ani hamjwk chong bwswk, ani hamjwk kokom bwswk mo, oko je mwtwi kwlai saichung birman man tongma ba, khos khai kisa karile phaidi hwnwi tini sal bwrwi wngkha ta baino. Kisa bus khaibai gari bus hingliya birman. Jekhani mano jekhani no romboi o phone number rohok angka phone rogo khaijaknai ta jogajog. Hambo. Amtwi khlaiwi ko lukurok atwi khaima luku sara to wngya bwle kebo para. Saichung kebo phan bo khlai maya noksa tai se lumlaimani ang khai ang telemora se. Ang kha oro eko borok lumbo hinse ani ma bwrwi chwng naina hima phaikya bo je laisi je nini hamjwk kwmano PS rogo jara jano kha. Jano yakho iko tini salai yakoi jano gana hin tongo. Phada phaino, phada phaino, phada phaino hinwi khos khaima. Aswkno. Jetei bo khaichuka, o bwrwi bo khaichuka, o bwsai bo kangna soya agi. Sal bwswk, sal bwswk kha naituk khna? Naituk kha iko san satamo naituk kha ta, obo je kharmani o phaiyani. Ten din simi kai naituk lai kha ta. Miya ta se kama uko. O bwsai khe bo kaka kokok thwina mang hwnwi se Kerala o tongkho twi. Hwnkhe bo tam khaise langkha ta bui rang rok se bwta song khanglaiwi plane ticket rok ma rohorkha ta. Miya khe hospital sok paikha hinbwla bwsak obo songkho abo bihik no da muitu wngkha bwsa no da muitu wngkha saisi manliya kaka kaka kokok kok. Eko ang hospital o se hwnkhe ang tob sahoka. Atwi yakho, yang o bui naituklai tongo, nwng se kaham kwrwng khai sokpaigra di nogo, ahai akai twng tam khai phan wng lai khe nwng se sokpaigra di saka. Mairok chaga di, twi rok nungani nwng ba boro hospital o kwlai tong o toi. Ang wngkha bwkha se tan mali ang dongkha, ang bwkha se mai bo o khuliya totra kwchai tongma hai. Ang lengwi se bui ani dol hospital o gari reserve khai tubu hin sahoro. Hwnkhe tini phung waisa ang phone khai hor jaoka. Nwng tamswk ka ba nwng kaham kwrwng khai sokpaigra di. Hwnkhe ani rang bo kaliya, corona test bo khaijaka, corona test khaiya khe plane ticket se ma khaiya. Hwnkhe abo se rang bai se ma khaijak se, duibar ma khaijaka. Negative manwi no tabuk khai plane ticket khai phaijak se nani rang bo kaiya hinwi kaka koko. O bihik no rohorma bagwi no rang kaiya wngo. O bihikno se tin char bar rohor tongkha, kol kaina rohorkha pho, wahanok tangna rohorkha pho, tonok tangna rohorkha pho, pun paina rohorkha pho, hwnkhe bo 42,000 kwlai tongkha, hwnkhe kuai rok kainani. Tei bwslano ni ma tonok tangkha, hwnkhe bwsla bo tatal sai ma tongkha. Ego tangkha hwnwi. Abono bwsla bo chwng bai hinjakhe nwng bahai khe nwphan se tatal saho. Wngko mane buna naio, ani ma buna naio hwnkhe. Abo buma khe bo bwkha da wng, yakung da wng, majar da wng, jeng bai se kotor wng se langta chwngkha khai. Jeng bai thwi twtwi khe bu hwnkhe bo sarak liya ta. Hwnkhe tabuk khai wngkha da nwng agi se waisa nini nihiro rang twi laikha, bichar wng laikha, aphuru bo nwng maya khai se nihini kha nang tongkha, ta khe nono khiklai kwlang thangkha bwla hwno, hwnwi sao kha ang bo. Tabuk khai tobo phaigra sidi hinmano o toi ang bo 15-16 bosor wng thangkha maya kak maya wngwi no iko tabuk khai totra se laila, totra lai di, amtwi bwrwi iko chwngbo khos khai no tongo hwnwi sao kha ta. Khos khai no tongo. Chwngbo naituk lai no tongo hwnwi sahor rwkha, tai tamni sahor chinani. Langma se thangna naijak tongkha bo. Borok khai kubuni borok. Tabo je buphayung 14,000 rohormani, bwtasong bwswk bwswk rohormani, abo bai kasa kaya kho po corona test duibar ma khai kho rang bai. Ahai khe plane ticket khai se maya pho. Hwnkhe no o wngko rang kaya khe ta Agartala jora flight bai phai phano bono rang ri se mana har chao nai kho nogo. Abswk obosta. Bo songsar khai chanai bwrwi ya kintu. Jekhani man bo bono je sakai phano kwla buphang kwlai thun, wansa phano wng thun, toksa phano wng thun, o photo no nugwi romwi toni nang thun, o phone number rima o number go phone khlai ri nang thun hwnwi iko lukurok kok kwchar kha ta jotono no.